Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Tapuk kama kebaktiata di Manogoton maret de hita sian nomor 103. Mar hite-hite goarni de mata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo ninna Tuhan Jehovah, lehonoku Tuhamu roha nai baru, dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatoku do roha batu sian daging muna. Jala lehonoku Tuhamu roha namar pakilalaan. Jala lehonoku matodiku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mabahesa. Asa marparange hamu di bagasan akapatiku. Aka uhu pupe radotan muna. Jala patupaon muna do. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di mata amanami. Hodo manodangi jalan mengajari rohani akan naporsea di hatam marhite-hite todi porbadia. Saibu hai marohanami asa ture parohanami marhite-hite todim asa tonggok dame rohanami makalason hagogon nai
Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sian nomor 826. Tatangihon mapatik ni demata di mingguta pesta kosta parjolo ima sada Yohanes pidu 4 ayat 2. Sianon ma tada hamu todi ni demata ganuk todi na marhatopoton Yesus Kristus nang roh di bagasa daging ima sian debata ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naombar tepatik mi. Amin. Mari dihita sian nomor 675. Oh
tatopoti madosata martami yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Ujau hami dogo armu nabadiai, alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasi roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata, nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu bandua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham dihami, sai patotong madihami roha hamulateon tuho. O todi porbadia, pangapul dinamarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ini asi ni roha, sayunang tulak hami, say tangihon mahami. Ho ale debata, ama anak dohot todi porbadia. Amen. Tabigima baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosa. Isebe mangaluhon aka na pinili ni debata. Debata do mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan. Kristus Jesus naung mate. Ala dada holani nong mula mangulu do. Jala disiamu ni debata do imana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Markorma punguan inahana, dungian non punguan seksi parupuan.
Merdeka Semua 105. Hatani debata turpuk epistel di Minggu Pesta Parjolo tersurat di sada Samuel 10 ayat 6 1 10 tolu. Songonon madidok disi. Jadi songgopan ito dini Jahoba maho gabe manuri rangi ho rap dohot nasida. Jada muba maho gabe jolma na asing. Jadi dia dumasa akatandai tuho bahen ma buru roham na cupang panganu ay donganani Jahoba doho. Dungi tuat maho tu Gilgal parjolohon. Jala ida mah
tuat payau madapoton ho, laho mamelehon akka pelean situtungon, dot akka pelean hamolateon. Ikon pituari lelengna pai maonmu ahu, ro madapotoko, as ahu pabotohon tuho si bahenonmu. Jadi dong tundal ibana lau sian lambung ni sisangwe, gabe di pau badebata marohana, songkop madot sude akka tandai sadari nai. Aidung sahat nasida tu dolo gibea. Ida mah sahoron panurirang maju pakon ibana. Gabe songgok matodi ni debata tu ibana. Laos manurirangi ma ibana di tonga-tonga nasida. Alai dung diida salur akka na tumanda ibana nasialau. Ibana manurangi HP murak dohot akka panurirang. Gabe ni nabe matudongana. Ahado nama satu anak misikis do tu si Saul HP di tonga-tonga ni akka panurirang. Jadi Roma alus ni sahalak siani mado. I sedo ulaning amanasida. Alani i majadi gabe upama. Doho do si Saul HP di tonga-tonga ni akka panurirang. Dung masohot ibana manurirangi tohasna ibana turubean. Ido sahatna. Martua doakan atau mangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amin. Markor penguan ina Kamis.
debata hati dakon ma hapor siau tai songon nani hati dakon ni dong atas hapor siau di sadok portibion rak mahita madong. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosana natu mopa langit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuan di si Maria nagabe-gabe siaton di perbadia andorang suhabubuan. Ido tu hata natu mau na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsial na tua tu banua toru dung ditanam na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo di simai bana pai mamula sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Ao porsia di todi porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia dohot dirasani dosa dohot dihatain mulak mangulu sogo daging halak naung mate dohot dihangoluan na soras sudah. Amin. Tapi kema titing na masa dihita bagasan saminggon. Damang dainang nahinaholongan dohot sudihamun apo sepulung. Satokin tabigi bajo tik-tik tadi titik meragam dohot na masa di minggu tasadarion. Goarni perminggota minggu sadarion imam minggu Pentakosta Parjolo tanggal 28 Mei 2020. Topik minggu Jakon ma todi perbadia dalam hati Indonesia terimalah Roh Kudus. Na Parjolo Paralado HKBP Resort Immanuel Pasaton selamat hari Minggu ma tusude ruas ni huria nambah dohoti parmingguon sadarion jala katamue nami na sadarion dope Parjolo sahalimar minggu di garejaon hu pasat hamima hata horas yan huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita marhite perminggota sadarion. Napaduahon kami perhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripeon turuas namar ulang tahun di minggu paupaton di bulan Mei 2020. Saya dilehot debatama gajang ni umur hahipason dohot akalas ni roha tuhamu hatani debatana di pasahat tuhamu namar ulang tahun sai pabotohonon mudo tuahu dalan hangoluan sun malas ni roha di adopan di bohim aka hasudungan ni roha masa di siamumu saleleng-lelengna sian pesalmen 22 ayat 8. Namangihut parjamita. Namar jamita di parminggota manugot do arianon ima amata pandita oloan sitohang STH MPSI narosian HKBP Keramat Jati. Namangihut paringotan ari pesta paduahon. Marsogot di hari Senin tanggal 29 Mei 2020 tapatu pada permingguan Pentakosta Paduahon. Masuk mai pukul 19.30 WIB. Do mutusi ria mahita saluna ruas do perhalado madohoti permingguan ni. Namarkor di permingguan ni imasian punguan ina Kamis, punguan ina Hamma, ina Hanna dohot Korama. Nomor 5 ulang tahun gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel. Tu minggu tanggal 4 Juni 2020 tapatu pada
sehali permingguan masuk pukul 9 WIB. Jala di bagasan minggui tapatupa ibadah perayaan ulang tahun HKBP Immanuel Resort Immanuel na 64 tahun. Dumutusi ria mahita saluna madohoti perminggu ni dohot perayaan ulang tahun ni Huriata. Nomor 6 papungu pilihan sadarion papungu pilihan 7 lodo 5 pilihan 2A 2B dohita tu haporluan ni kantor pusat dohot namar boho manang di pengabaran Injil manang sending. Dapat 2 hon tu ari marsogot ima Senin tanggal 29 Mei 2020 papungu pilihan 7 lodo hita 2A 2B tu haporluan ni keadilan perdamaian keutuhan ciptaan manang KP kecil. Napatuluan tu hari Minggu tanggal 4 Juni 2020 naneng ro papungu pilihan 7 lodo hita 5 2A 2B tu haporluan ni kantor pusat dohot diakoni Huria. Nomor 7 Boy Mai Tajahabe, nomor 8 nomor Sia, nomor 10. Nomor 10 sada rapat Huria pembahasan lanjutan pembangunan gedung serbaguna HKBP Immanuel Resort Immanuel. Sadarion duk sidung permingguan arian pukul 10.15 dipatu pada rapat Huria untuk pembahasan lanjutan pembangunan gedung serbaguna HKBP Immanuel Resort Immanuel. Do mutusi pinangidoma tu 10 halak nagabi utusan sian ganup wek dohot sude panitia pembangunan do sude perhalado asariama hitam dohoti rapoti. Nomor 12 varia panitia pesta profesionalisme perayaan Natal tahun 2020. Perjolo rapat panitia rapat rutin nih panitia pesta tahun profesionalisme penatalayanan dilaksanakan pada setiap hari Minggu masuk pukul 19 bertempat di ruang konsistori gereja. Napaduahon bajar wek bajar pada hari Minggu ini dilaksanakan oleh wek Jericho di teras gereja kita. Untuk itu mari Bapak Ibu saudara-saudari agar dapat mendukung kegiatan bajar dalam rangka keperluan kegiatan pesta di gereja kita. Untuk daftar penerimaan hasil bajar dari masing-masing wek dapat kita lihat di lampiran manang uraian warta minggu kita. Nomor 10 gerak jalan santai dan senam bersama dalam rangka menyambut perayaan ulang tahun gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel na ke-64 tahun. Di hari Sabtu tanggal 7 Juni 2020 yang akan datang akan dilaksanakan gerak jalan santai dan senam bersama dimulai pukul 6 sampai selesai. Dapat ton taken list dari WEC. Pada lampiran warta kita dapat kita lihat daftar WEC yang sudah menyetor taken list yang telah diterima sampai pertanggal 26 Mei. Nomor 5 sosialisasi dari panitia. Setelah pembacaan warta ini di minggu pagi dan siang panitia pesta akan menyampaikan sosialisasi terkait dengan kegiatan yang akan dilaksanakan. Nomor 10 tolu Dewan Koinonia. Bagian pertama seksi sekolah minggu. Evangelisasi kor anak sekolah minggu sadarion minggu tanggal 20 Mei 2020 di Perminggot Tamanogot di Patupa evangelisasi koridor yang kota sekolah minggu. Dalam nasida mengalului dana tu haporluan retreat sekolah minggu HKBP Immanuel Resort Immanuel untuk di bulan Juli nanang ro sudah mahita manupahi anak kota sekolah minggu. Napaduahon seksi lansia PHD seksi lansia di Patupa seksi lansia ni huriata do PHD lansia di Ari Selasa tanggal 30 Mei naniuluhan ni Pandita Resort Pendeta Aldemak Simajuntak MTH MM do mutusi Ria mahita ruas naung lansia sian ganuwek madohoti PHD. Nomor 14 Boy Mai Tajahabe, nomor 15, nomor 16, nomor 17 ruas na name di rumah sakit do na pemulihan di Tonga Bagas. Na perjolo Dr. Andus EP Sitorus Wek Jordan
sedang dirawat di Rumah Sakit Royal Frima. Nomor 2, Jimmy Panjaitan, sian Uek Bethlehem, dirawat di Rumah Sakit Siloam. Nomor 3, Foina Siboya, Uek Betania, di Rumah Sakit Bunda Tamrin. Nomor 4, J. Simajuntak, Uek Bethesda, sedang pemulihan di rumah. Tik-tik tambahan nomor Sahid Ima, Nyonya Nambaban Buru Togatorop, Manang Opu Sangap, lagi dirawat di Rumah Sakit Bunda Tamrin, sian Uek Jericho. Naparpudi Ima tik-tik parhepengon keuangan sentralisasi non sentralisasi laporan keuangan tanggal 21 Mei sampai 26 Mei. Boy Mata Jahabe, pilihan pertanyaan, pilihan kategorial, pilihan partupolon, pamasu-masuan, pilihan syukuran, pilihan bulanan tok-tok ripe, perpuluhan hamalateon. Dia akan aso masuk DP di diktin urayata di bagasan sadarion, tuari minggu naneng ro, boy mai di diktikon. Molatema di pasat huriata sudi ruas nok pasaton pilihan pertanyaan kategorial, pilihan ulang partupolo, pamasu-masuan, pilihan syukuran, pilihan bulanan anak tahunan tok-tok ripe pembangunan perpuluhan hamolateon dohot. Partisipasi itu akka huriata. Lam ditambai tu hatam apa supasuna deng dohot sudi akalas ni rohalia tu hamuna. Songonima saat ni tik-tikta di bagasa darion. Laos di bagasa tikion hujo kami masyak kamu. Pinasa matik itu hamu imasian panitia pesta untuk menyampaikan sosialisasi terkait dengan kegiatan yang akan dilaksanakan. Di hamu amang pinasahat matikion tu hamu betima. Shalom Mamanginang. Shalom di anak kami remaja dan apostol bulung. Kita mengucapkan puji syukur kehadirat Tuhan. Hari ini kita semua boleh sehat dan boleh bersuka cita. Songona di bereng hamu di dia do ketua panitia, manang di dia do panitia. Kebetulan saya sendiri mewakili panitia ulang tahun HKBP Immanuel yang ke-64 tahun. Menyampaikan beberapa hal terkait dengan pelaksanaan pesta ulang tahun HKBP Immanuel. Ada 2 kegiatan yang akan kita laksanakan pada acara perayaan ulang tahun HKBP Immanuel. Naparjolo hari Sabtu, tanggal 3 Juni 2020 tolu, kita melaksanakan gerak jalan santai songon nokta begenak kaninga di Titing. Hari Sabtu kita mulai dari pukul 6 sampai selesai. Pukul 6 sudah jalan. Berarti sebelum pukul 6, Roma hita tu garejata asa lau hita gerak jalan jam 6 pagi sudah bergerak. Alana molo masih kuan non, godang jolma di jalan kita kesulitan. Ima taringo tu jamna. Start, kita mulai dari gereja, masuk Darussalam, Sei Batanghari, Jalan Sunggal Lampu Merah, masuk Setiabudi, masuk Sebila, kembali ke gereja. Kembali ke gereja dan kita senam bersama. Senam bersama ini unang adong ngamatua mersenam-senam. Senamnya juga santai ya manginang, relax. Kita dalana asaboy do kita bercengkrama doh dongata tanpa harus resmi-resmi. Jadi Roma hita manginang unang adong nasoro. Jala peserta hita nagara jalanon minimal masih nuek 20 hala. Minimal. Berarti boydo hita sudero. Dadanak na poso rodi sude aka naniotang ni pesta ulang tahun ni Roma hita sudiamang. Jadi kita sarapan di gereja ini yang disediakan oleh panitia. Ya manginang. Kemudian dress code nuansa putih. Nah songo dia petahoi asal madong bot tarotik manang molotuk pedang adong unang gabe soro ala ni baju. Manang ala nasong na botar. Na bolang-bolak pataho, na boha pataho. Roma hita manginang. Kita bangun kerja, supaya kita bergembira. Ya mang. Adong muse 50 orang pertama
sampai di gereja dan mengikuti rute perjalanan akan diberikan cenderamata. Amang Inang mungkin tak seberapa cenderamata ini, tapi bisa membangkitkan semangat kita. Jadi Amang Muse dapat 2 hon, minggu puncak pesta ulang tahun tanggal 4 bulan 6 2023, di hari minggunya kebaktian 1 kali gereja masuk jam 9 pagi. Jam 9 pagi, selesai kebaktian, kita melaksanakan serangkaian kegiatan acara ulang tahun, tiup lilin, happy birthday, semuanya kita laksanakan setelah kita kebaktian. Dan banyak acara yang akan kita lakukan di situ. Roma hita saluhuna. Ngai sekaligus pada saat hari ulang tahun itu Amang Inang sekaligus memberi cenderamata bagi Amang Inang yang sudah menyumbang. Yang sudah menyumbang berapapun itu, tidak terkecuali semuanya mendapat. Yang dari wek mau berapa-berapa kita akan berikan cenderamata kembali. Asa dong taingot bahwa ulang tahun ke-64 mendapat cenderamata bagi orang yang menyumbang. Tidak terkecuali mau berapa, mau besar, mau kecil, semuanya dapat. Alania manginang, marlas ni roha mahita, molo nengong musai manupang, diterima hamido, Amang Inang. Kemudian kita habis acarai, sekaligus mahita musai makan bersama. Makan bersama Amang Inang, panitia sudah menyediakannya. Molobui tabuan maakaya nak kota, amata nasohi ambar minggu pe dongata ta beta-betai. Etek behala ni ulang tahun non, tuna jolo, tuna neng romu senang, asaboy hita semakin baik. Jadi dungi hiburan mah, jadi akan timbul di saat pesta itu bisa kita lakukan. Tidak terikat dengan hal-hal tertentu. Kita fleksibel. Mola dong ya anak kota naneng marede, adong naolo marsolo, menang naha boleh kita tampilkan pada saat itu Amang Inang. Untuk itu Amang Inang dan anak-anak kami remaja Naposo Bulung, jadi non Naposo Bulung berperan di sana. Mereka yang mengarahkan akan ada tua-tua berdalan nenget-nenget, diarahkan oleh Naposo Bulung, belok tusan, sianon. Kita hanya santai Amang Inang, tidak ada yang mau dikejar dan kita tidak lomba, kita hanya berjalan bersama dengan baik. Alani Amang Inang, kita bergembira memuji Tuhan lewat acara hari ulang tahun ini. Jangan kita surut lagi hati kita, mulai ulang tahun ke-64 ini, kita buat acara ini bahwa tahun 64 tidak dilupakan oleh kita sampai hayat kita. Asa, tu tahun naro tabai musena lebih baik lagi. Jadi kita bersatu, kita bisa membangun gereja HKBP Immanuel ini dengan sukacita, tanpa beban, tanpa masalah, las rohata, mardomu hita doa kadongan kiri kanan, boy hita bercendera, gurau, segala sesuatunya. Tidak ada lagi antara kita beban dengan yang satu. Jadi posdo rohanami, panitia yang kecil ini bisa membangkitkan kita kembali supaya kita bersemangat untuk ulang tahun yang ke-64. Mulai tema di hita saluhna, mulai tema di tuhata, ima naboi pasatami sebagai panitia ulang tahun ke-64. Mulai tema di tuhata. Horasma. Jadi mulai tema pinasatu panitia pesta mau menyampaikan hatorangan mengenai penjelasan manang sosialisasi las marohata manolobi pesta tai. Jadi sonima saat ini tik di bahasa Leron mulai mandi kita saluna. Butima. Tapasahat mempeleta, sada A, sada B, sambil kita bernyanyi, marede hita sian nomor 490 sada.
Amin. Ini batana sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti akka hati-hati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Jala selamat Pentakosta na parjolo madihita saluhutna. Diamuna manami nanami na hinalongan di bagasan Kristus Yesus. Tajak komahatan di bata. Marsaur mahita dohatan di bata. Imasian Evangelium Yohanes bidu 20. Mamuka sian ayat 10 sia. Rodi 20 tolu. Yohanes bindu 20. Mamuka sian ayat 10 sia. Rodi 20 tolu. Songonoma hatana. Jadi dung bot ari di hari parjolo dung salpu hari sabat di naung sordak aka pintu ni inganan ni aka sisiani ala ni biar ni rohana mida nasida mida aka jahudi Roma Yesus jongjong tutonga-tonga nasida jadi di dogma tu nasida damema dihamu jadi dung di dok songoni dipatudu homatanganna dohot andorana tunasida gabelas maroha ni akasisiani ala naung diida nasida Tuhani dungi diulahi Yesus mamadok tunasida damema dihamu songon sinuru niamai ahu suroku hamu jadi dung didok songoni mangombus ma ibana dopak nasida uhuk ma didok jalo hamuma todi parbadiai molo disese hamu dosa ni manang ise naung disesa mai molo dipahot hamu dosa ni manang ise hot doi ima sahatna huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus. Amang inang mungkin adong do naman nadahami ale pasti adong na sumananda ti jala pribahasa Indonesia madok tak kenal maka tak sayang jadi na pasti ngahayami mangula di son jala hami nuaeng mangula di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Jakarta. Nah lengkapnya Jalan Raya Bogor, kilometer 10 sia, Jakarta Timur. Jadi kami sebagai pendeta fungsional di HKBP Resort Keramat Jati. Inata, Bibil Pro, Magdalena Borutapea, Dak Danak Tolu, Sude Bawa, Siakangan, naik ama, jala bulan Julianon kelas 2 SMA Maima anak si nomor 2 bulan Julianon kelas sada SMA Maima anak siapuda nami tu kelas 6 SD Maima anak anon di bulan Juli tahun ajaran baru horas madihita salutna salinai Cakoma todi parbadia ido nagabe topik pesta Pentakosta di minggu tas sedarion. Terimalah Roh Kudus. Jadi namar pesta do hita sedarion sasitong na manginang ima makalasod dohot marningot hasa saorni todi parbadia. Nunga manaik debata jala saor ma todi nai madongani hita saluhutna na tininggalonna jala rodo museanol debata tuatai manopot hita akka na porsia di bagasan sadarion pesta tahun ima pesta hasa saor nito di parbadia imana nidokna di bahasa Indonesia Pentakosta parjolo Pentakosta paduahon Somaldo di Goari pesta paringotan hasa saur nito di parbadia ima padok nanakin Pentakosta. Pentakosta lapatanna ari pa 50-hon. Jadi di Goari Pentakosta
ala di hari pa 50 aluhon dung hehe Tuhan Yesus dina tongon marpungu halak jauh di Yerusalem marpesta gotilon disima songgop to di parbadia tu sisian ni Tuhan Yesus. Nakin didok di tonga-tonga ni sisian ni ala biar ni rohana sida padohan ni Tuhan Yesus dinasida damema dihamu. Huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus madok mangambolok ko biar dohot hagangguon sian rohani sisiani. Hido hata dame na pinasa ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ni akka sisian. Nang di tonga-tonga tama diombason na manginang. Jadi saliling mangkupang biar dohot hagangguoni di rohani sisiani maul donasida maka pursiai haheheoni Yesus sahatu hasa saornai alani parjolo biari diambolokon sian roha nasida sisian ni Tuhan Yesus dung didok Yesus songoni jala di patuduhon bogas nilabang nai las marohani akka sisiani saluhutna las rohana sida ala naung di pasisi Yesus biar saliling di tonga-tonga nasida dohot hagangguon na di tonga-tonga ni nasida sian rohana sida alania manginang huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus dang di pasombu Tuhan Yesus sai mabiar akka sisian nai dinalaho mangihutto Yesus dinalaho makapursiai Tuhan Yesus. Pada saat itu ketika itu murid-muridnya sangat ketakutan. Tetapi Yesus mengatakan damai sejahtera bagi kamu semua. Perkataan Tuhan Yesus dengan menyebutkan damai sejahtera bagi kamu semua untuk menenangkan mereka. Untuk menguatkan iman mereka. Mengembalikan rasa takut mereka dan membuangnya itu rasa takut pada mereka. Supaya mereka meyakini Yesus itu telah bangkit dari kematian. Dan dia telah naik ke atas surga. Dan Roh Kudus turun dari surga kepada semua manusia. Roh Kudus itu ada. Jadi dan pasumbu Tuhan Yesus samanginang. Saya mabiar akasisianna. Jala saya martabuni nasida. Alanima di patuduhon Yesus ibana tu sisianai. Jala di patuduhon tanda nia heonai ima bogasna. Bogas nilabang nai. Dang di pasumbu Yesus sisianai mabiar jala saya jujut ganggu roha do pikiran nasida. Huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus hama kadongan saporsiaon ditiki ganggu sisiani di patuduhon Yesus do dirina ima di parjupangani parjupangan parjolo di pasahat tabe songon hasomalon ni halak Yahudi rupani ima salom artinya damai sejahtera. Boy doa manginang huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus boy masa dihita songon namasa diturpukon songon namasa di sisiani Tuhan Yesus gok biar nasida sebagai sihuton Yesus Kristus nasida gok biar nasida. Bisa ini akan terjadi kepada kita orang-orang yang meyakini mengimani Tuhan Yesus. Ketika kita menghadapi dunia ini, kita menjalani kehidupan kita, pasti ada rasa takut, ada rasa kekhawatiran, ada rasa tawar hati, bimbang, dua pikiran, dua hati, bahkan dua iman. Tetapi Yesus mengatakan dengan turunnya Roh Kudus ini, damai sejahtera bagimu.
supaya semua mendapatkan damai, yang artinya mereka orang-orang percaya akan tetap dikuatkan, akan tetap disemangatkan dan dibuangkan dalam dirinya, hatinya, pikirannya, rasa kekhawatiran. Kurang dokan songoni hita amanginang dang Senin dope sogot, dang hari Senin dope sogot ngator pikiri sinoaingon lau tu sogot ayah adu tehe situ orota sogot adong mandok ay dang adong bepek tabah lau tu sogot neng mangan ay waduh hepek ni sekolah di ada nakon perkuliahan naina ngator biar hita ngator ganggu rohata ganggu haporsiota amanginang huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Yesaya 55 ayat 8 sia. Dada pikiraku pikiran muna. Dada dalaku dalam muna. Songo timbun di langit, songo nido pikiran di bata. Semua sudah diaturkan oleh Tuhan. Dan usang kahami boy hami. Pak raraton hatan di bata diombason di huriat tahun. Nah ya ho basiami HKBP Immanuel Resort Immanuelon. Hati air maresot Medan Barat do pena huboto. Ale nu aing HKBP Immanuel Resort Immanuel ati. Ati air adung dope sabungata. Sabungan ni huriaon. Pamulai ati mah di panditata, pendeta Demak Al Demak Simanjuntak. Olah nu telepon nasida bisa bang hina. Ido bain boy hami tuson. Sasitokna tanpa sengaja do hami tuson ala nari Sabtui muli apala berenami kandung. Jadi sambilan matahe naraku terutupon panditai. Dan sangka ngamasi hol ape sioli bui gabe berpengharapan iba bui pasaton paraton tani bata di huriat tahun. Dan ganggu rohani iba. Sude nunga diatur hon di bata. Alai ikon di bagasan hapur siaudo hita. Da mema dihamu inna tuata Yesus Kristus tusisiana. Ala masai ganggu dona sida. Ala hurang dope hot ni hapur siona sida. Ganggu dope rohana sida. Di Tuhan Yesus. Di haba bangkit nai, di hana naik nai, aheheon nai. Ganggu dope. Mungkin pikiran nasida basa bui mate, basa bui bangkit, mengulu alai pikiran dui. Alai lukas sada etul pusada, dangadong naso terpatupa debata. Marhite hasa saur niton di parbadiaona manginang, unang ganggu behita. Tarlumo binakin, nunga ditariason ketua panitia pesta ulang tahun ke-64 Huria HKBP Immanuelon nanti ikut sude ina mulai akayana kota saat lansia nama tua Roma hamu sudi amin Roma hamu marsonang-sonang mahamu marharibu-ribuan hasonangani bayanamuna pasangapon mamuji debata bersyukurlah. Itu umur sudah yang lumayan 64 tahun gereja ini. Bersyukurlah. Damai sejahtera Allah telah hadir di tengah-tengah gereja ini. Menyemangati. Membangkitkan kembali hati dan pikiran. Rasa persaudaraan dan persatuan. Supaya nama Tuhan melalui gereja ini dapat dimuliakan. Dan dibesarkan. Diagungkan oleh jemaat HKBP Immanuel ini, Resort Immanuel ini. Terpujilah selalu nama Tuhan. Alani ingot tamu. Napa duaon ingot tamu baik sudiru na gabi dunateur. Mati. Nang balgay nang otikpi ikut sude gabi donateur. Jala istimewana dangalan otik na alani balgana pangaleot tai
di harajoni di bata marhite ulang tahun di huriat tahun pada potan penghargaan doa pebayanun ni panitia ni pesta ulang tahun ke-64 huriat tahun. Marlas ni roha mahita nangganggu be rohata nunga sahab be dame ni di bata di pasahat tu huriaon nang tuhita saluhutna di bagas tabe di parsaurat tabe nang terumubi di negara ta. Alanima amanginang mololyo Tuhan Yesus Kristus dame madihamu na pasti dang dame na siyan portibion na dong di hita. Dame na siyan di batado na upasahat Tuhamu ido na ido ni Tuhan Yesus to kasisiana nang tuhita. Bohado dame na siyan portibion. Sarana songonon. Marbadai ma keluarga. Jon ma tulang na doa kasih solhot na. Narikot bui pada mehon. Alai sekejap do ya manginang. Hola parsatok kina doi. Ai bui sajodo berikut na. Hola nundungi padame. Bah cekcok musi ribut musi. Dangi. Imana dame nasian portibion. Alai dame nasian debata na pinasaat ni debata. Dang marharu. Sidung-sidung. Dang namar sidung-sidung. Dang masohot anggo dami na siya debata. Alanido didok di ayat 23 inakin asabuy tajakon asabuy mian dami na pasti didok di ayat 23 inakin ahamay. Apabila yang diutamu molo di sesahamu dosa ni manang isi naung sesamai. Molo di pahot hamu dosa ni manang isi hot doi. Atong mar si hasesa ni dosa mahita ala jolma do pehita. Keterbatasan pasti ada sebagai manusia. Tidak ada yang sempurna tetapi kita berusaha terus untuk lebih memuliakan, memuji Tuhan dengan jiwa dan raga kita dan kehidupan kita. Dalam kehidupan kita sehari-hari tentunya. Dalam persaudaraan kita. Jadi ngarong bepola si ingotota. Hasalau niak kadongata. Alai dami madihamuina. Nama dok ikon taingok ma asa manesai aka dosani dongan songon yang ni hatopan ni Tuhan Yesus sesama ada tsunami songon pada tsunami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami ampunilah kami seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami dang adong hita nasomar salah ti dang adong hita nasomar dosa alai rodo Tuhan Yesus manesahot sude dosa ni hita jolma marhite hamatianna marhite hahehionna siana mate jala bangkit ibana manai ibana tu surgo lau paradehon inganan tu akan apursia berarti dang permanen portibi tahun alani surgo hasonangan ido na permanen nunga di paradi ngamanai ibana jala di pasaur khodo todi itu hita salut namanginang idom bahen apostel Paulus madok ahu namang ulodang ahu be alai todi ni debata dak sona indok ni aka tetangga do aka dongata tondi zaman dang adong sada do todi ni debata todi na hot dung tajalo sahat saliling ni lilingna dia tidak pernah berkesudahan Roh Kudus yang dari Tuhan tetapi dia terus menyertai kehidupan orang-orang percaya, menemani, menguatkan kehidupan orang-orang percaya. Dang haru sidung, dang haru bui hot jala di pahot jolma, todi nasihat dibatai, hot doi amanginang saliling nililingna. Alani huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus.
maragam do pangalaho na buhay mambahen hita mabiyar. Mabiyar hita ala gok hajahaton ni portibion. Jorbut ni hajahaton ni portibion. Ala ni asamago biar sian rohata. Tadapot toma parsaorata parsaorania kana pursea. Ai di bagasan hata ni debatado cupang dami. Di bagasan hata ni debatado cupang dami. Alani huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Marsaur mahita alanua saur tod di parbadi. Tapalowas ma todi nasihat dibatai. Saur mian di bagasan roha nang ate-ate tadu pikirata. Na mangulahon madongani hita sude aka aktivitas ta sude aka nanaing ulahonota nanaing masa dok sipa masa otta semangat mahita debatama dongata laho payut ihuton hita asa gomos mahita maniop Tuhan Yesus asa dina gomos hita maniop Tuhan Yesus hop mahapur siota marhite hasa saor naon di Pentakosta na parjoloon dang ganggu behita dang biar behita manginang dina mangulon manang na susah manang na sonang manang na songo dia be unang bea dong ganggu ni rohata ta ambolok komai ala nunga saor todii maringanan di daging nang pamatang ni akka na porsia pamatang ni akasi ihuton Tuhan Yesus na hot rodi ujung ninguluna. Alani huriana inolongan di bagasan Kristus Yesus pos marohata manginang di batama dongata. Amin martangiang mahita. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mauliati ma Tuhan siala asidot holong roham dot dengan ibasam na saya toktongo Tuhan mangiring-iring pada lanami mandungani saluhut sudi aka aktivitas nanggulu nami di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami mauliati ma Tuhan di hatam marhite minggu nami sadarion Pentakosta na parjolo nunga saur tot dimi Tuhan tu sudi jolma na tinopam akana porsia siut toko Tuhan Gomos ma Tuhan tiop hami dinama kaporsiai ho Tuhan asa gabe sitindangi hami Tuhan di tonga-tonga ni portibion asa gabe sondang hati uron di portibion hami Tuhan lao pahebakon huriam lao papatarohon hatam Tuhan sebagai halak na porsia mi siutoko Tuhan di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami sok songoni matahi Tuhan nang di rencana ni huriam Ima dinaing patupaon pesta ulang tahun huriam HKBP Immanuel Resort Immanuelon ima na pa 64 tahun Tuhan di puncak 4 Juni pos rohanami Tuhan homa memperbisui sudi aka panitia asa marbisuk na sida Tuhan lau mangulahon ulau ni huriam patupaon na dinggan di huriam Tuhan pargogoy na sida tiop na sida Tuhan asa gabi ulam-ulam na sida Tuhan lau makubasi huriamon Tuhan marhite pesta ulang tahun ni huriamon na pa 24 tahun homa Tuhan manuktuki roha do pikiran saluhut Tuhan manggora roha na sida sudi ruas asa ribur na sida Tuhan patupaon ulang tahun ni saksoni Tuhan asa buka rohana sida toktong laho patupahon guguan di kebersamaan ala nunga saur damimi di tonga-tonga ni uriamon nunga saur to dimi Tuhan di tonga-tonga ni uriamon homa Tuhan na toktong patanghon ha porsion ni sida pargugui na sida Tuhan dinalao payu itu ko Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami sok songoni matahi Tuhan nang diombason Tuhan pasa taima amanami panteresot pendeta alde maksima juntak dap doa keluarga natongon toktong Tuhan ima memimpin manang nagabi
manguluhor resoton leon nasida bisuk leon nasida hagogona sakoy Tuhan patupaon kapakobasion nadinggan Tuhan laho gabi pilihan na mangulu marhite huriam Tuhan dia lupa munabadi rap dohot dongan nasida ima inang bibil pronami buru tambunan nang songoni Tuhan aka paraladum di huriamun pasu nasida ramoti nasida salut na Tuhan keluarga nasida dan hai pasun Tuhan songoni Tuhan unang adong hagangguan ni roha patupaon pelayanan sok songoni matain nang sude ruas ni huriam diombason toktong mau mamasu-masu mangaramoti nasida Tuhan keluarga lepas keluarga pribadi lepas pribadi posrohanami Tuhan dengan saur tondimi tu sude jolma tu sude Tuhan ganup ima huriam di bagasas darion Tuhan marsa sada atong tondimi ma Tuhan mangula di roha nang pikiran nasida nang ate-ate nasida Tuhan mangarajai sude aka ulau nasida Tuhan di Portibion di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami sesama rusalami Tuhan nagudangi nang terlambat kapas pasu nang pasatamu Tuhan mi ganuk marsada sada umatang yang nami lelek nami na semua kami marhite-hite guarenakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami Tuhan amin. Mari ini maita los tapasak ma piliata tuhuria.
nida saluhna. Tatangya koma piliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harorani salut silehon lehon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masyana nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na usus ti julum pasu may jala ramoti asa uparhasi ang hami pilihanon patimbulhon harajomu di tonga-tonga nuriam dohot di Portibion buhai marohanami marhite todim asalam tanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana Ale Tuhan debata amanami naso tarasam dogodang ni si lehon mudi hami todim na badiai di leon ho tu hami jolma sumonggopi hami na leon na umargaido di leon ho tu hami jala gumodang doi sian Portibion dohot sian pangisi na sude ope mauliate marohanami jala pujion nami maho ala ni sude habal gaon dohot hamuliamu nang pinapatarmu tuhami saya lehomat todi parbadiai tuhuriam akan na olo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya ajari dirajai mahami di patiur di parbadiai jala di patongtong hami mian di barita naulii ale todi parbadia saya pasada mahuriam na pina pungumi asa masih jaloan jala masih holongan songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jala patiur mahami asa hutan dahami akadosa nabalga dohot na metmen si pasidingon nami sai buas maho manesa dosa nami asa lambadia jala imbaru hami ganup ari asa tarbaen hami saor di bagasan huria nabadiai na sasadai sai odihon jala padomu hami tu amai asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus saya tambai si lehon-lehon tuhuriam asa lam ganda torop niaka perberita nauli dok pangajari dok para siroha nama maritaon habal gaumu di Portibion saya sondangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja di parsikolaan nang di bagas nabi asa tahu nasida saur tu parpunguan sugut saya sungguli akan natar podum jala pargogoi akan nagale saya songgoti ma akka nanaing dohot natakang maroha asa ditinggal hona sida hajato nasida be saya parohai akan nabojok roha jala apuli akan namarsak dohot nadangoli asa unang di rupa-rupa Portibion akan namangului ho saya tatap ma natargugut do na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsion di Tuhan Yesus saya jari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida saya ramoti ma pikiran ni aka panggum-gumi panguhum dot aka raja asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut saya patogu haporsion nami asa tongtong huingot hami naung sesa dosa nami jala buanomu hami
Tuhan uluan sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asapos rohanami. Nang mangalake dagingon. Pangulumu do muse asa masuk hami. Marnida de bata ama. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di bano kinjang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajomu. Sai saut malomon roham di bano tongon songon na di bano kinjang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Sesa madosunami songon panisanami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diremoti Tuhan de batamaho. Disodangkon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor homadamena tu toddi munabi. Amin. Selamat Pentakosta Madihita na Parjolo.